Apanya? Mau diganti. Oh, ya udah, bentar ya guys, bentar ya guys.